Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong PGR VGR alongle along angtan pen kevang kebe kecheso atum aphan ke tharlevek nangji pu pensi Karbi tangte Karbi ok isivet, vi isivet pu pensi kedamtang Paipai niphai throk arni Diphu Birla along pen amu chechengpon pangchengponsi Karbi Anglong Autonomous Council asai hem an pale damsi pinpur lo pajir damji pusi Birla pen nangbarlo. People's Struggle long live! People's Struggle long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pehai nang ma? No justice! No justice! No PGR VGR eviction! No PGR VGR eviction! Bonta raikom sakhi atum pen Amlapati tovar krongphli along ton phitsi Karbi Anglong Autonomous Council asai hem an ke pale dam longle pusi raikom sakhi atum pen ski puponlo. Bonsitame lapu anat Karbi arat atum kachesong sitame Karbi Anglong Autonomous Council along an pale damvek si pinpur lo pajir damji pusi lam thama doponlo. Lapuson apor ahut raikom sakhi atum pen sitame tear gas aponlo. Lapen athu ke alanglitum pen sitame hele amu angsong sitame pangjar ponthulo. Lapen malomso aphi abang ke raikom sakhi atum pen sitame kachesong Karbi arat atum aphan lathi charge mate ketheng kechok areng ahut pasu sitame pangchengpon phitlo. Please, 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 please. We will submit a memorandum, please. We are requesting you. Phalang de, phalang, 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 phalang. Something not, something not. We are ये उसको मार। Lapuson apor ahut sopinso raikom sakhi atum pen labangso kachesong along nimarli atum aphan sitame areng ahu kepaso lapen ke apekok anta kangsek puta alam sitame klanglo. Lapen sopinso raikom sakhi atum aphan ke kachesongdun nimarli atum aphan areng ahu kepasoji ke aron masi ave puta labangso kachesongdun nimarli atum sitame ningduk alam si paklangpon rentilo. Neli aphan ke choi, choi anta nai, pekok anta nang sek la, ba neli along si kachesong. Lo, ang lo, anta nangdinso. Anke ereng ta solang lapen nangketheng ta arloso police kali, pinso police nangketheng. Nelitum aphan he. Lake lason pulote alangli na pinso police alang ta Karbi ma didi. Alam pen bojai sitame nang bojai pame nang ketheng kechok bang so lo aphan an binang ni pulo chetherak teklo pini ning che-oi pe chedinso teklo. Raikom sakhi atum pen kachesong Karbi arat atum aphan areng ahu pasopondet pen aphi ke kachesong Karbi arat atum pen sitame Rongnihang along puthot chepangsongponthulo. Sopi apor ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ta adim aklong an paledunsi kachesong Karbi arat atum aphan sitame kachingki chethan aphan bor-iponlo. Bonta Karbi arat atum pen sitame aning kipu ajok pensi alam pathi sitame arjujedetsi lam kacharbok siroi penang an dotanglo. Nangtum dambomlo protest bomlo, thangta, neli monit ta do, nangtum nangdun hedi, neliphan nangkekroi. Amonit atum ta do, o pindang do. Neliphan nangdunlo je protest dunji pulo, dunnon. O sar ne ta dunji pu dunnon, neli si pu dunnon. Dunnon pulo, dun pen police atum lason, ok kelangno pen nangtum aphan nangkibi abangsi, neli ke arjulonglok pensi dak kevanglo. Lason ke chokche police atum ta, neli ahin pensi latum aphan ta, neli ahin pensi latum aphan condemn lo. Latum aphan Pharmacy si do thek. Malo sir, order kipi. Thek lo lo. Karbi Anglong DC dai mithang chito, DC dai mithang chito. DC dai ni Karbipi, DC dai ni Karbipi asi. Are son tale mo. Jasemet procession lo he, procession armu checheng ke bang nangkok athe bang jasemet CEM akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong lo, alanglitum rat aphan kachongthui angthek bang ketheklong loklo. Angthek bang kopilo pulo tangte eviction notice ni 15 pilo, lapen ni 15 aphi ta thurthedet along ke eviction klem nangpo arni nangle-etlo. Tame laso aphi bang ke CEM kopilo ningjethu bang ke bang court pen stay order chevandet. Anke halaso order along jongsi, Guwahati High Court order jongsi langlo pulo tangte haladak masi tok pame tok anglo klardaklo. Don 22 aphansi non amat ketharle nanglang pusi hadak order along ke tok peklar pamelo. Te laso aphi le kosonsi rat aphan kethan hailo, bang stay order chevandet ma netum bang ke tharle longledetlo pu kosonsi ningje hailo. Lake chobaidetlo mati. Don 2000 do dak. Hala don 2000 pulo tangte la 22 varphit dak ke don 990 dolang mati. Pi apotlo tharleledet ke ante. Lasi la-an rat aphan achongthui. Lahelo jasemet bang ke pini laso ning jangje pini bang ke. Lapen anparta isi anatok isi kacheparjan loksi klem. Ihin abang ke thurnoi puta toibom, ihin abang ke dak ke beha bepar ta pachoklembom, sai ta patikibom. Te kethur nangpo pulote kopi a-business si dak klem nanglang. Thur nangpo pulo tangte kopi si dak sai katiki nanglang. Lahai angthon ingkir thai nangpo mati. Lasi isi kacheparjan lok non dak council kachari atum pini Team Karbi Anglong atum la loksi klem. Alangtum methang kachechinilo. Pini CEM dak kevang ke, CEM dak kevang ke rat aphan pini aning kethelam sita ni tekang nangji pulo. Sita inut aphan teng tekang top, inut aphan ingchek tekang phit, inut aphan kether kehap pu bang keklem bang lake. Hala CEM kemanji a-ot ke lake, avedetlo lake. Inut aphan kapangsam nangji, lam lun keme kethan nangji bangsi pini ke inut aphan keteng, inut aphan jirlo phirlo dampo, ari jongam kerpo kether kehap, phone pen kether kehap, lason theklonglo ke. Si lason ke lake gunda CEM lo mati lake. Pini ningje hai ning Karbi Anglong arat. Komatne aphan teng top top, komatne aphan tumchom, komatne aphan ingchek phrata pini langphrong putangte laso gunda ke lake. Aphi-ong the-ong, aphi-ong the-ong puso gunda ke lake. Ningje hai ning. Lasi lason ke lake gunda a-ot lo pini CEM pindar nangcheplang ke lake. Lasi laso abang ke Karbi Anglong arat la abang ke pinrem vek nang. Sir, ke isi jing sulang, pini atum laso rally kedam, kachesong ahut. Raikom Saikhi atum pen, nimarli atum areng pasu, sui jang dari areng pasu, laso kotha nang kilo big lo. Isi ning duk le he, pini kedam ke ingsamjin si kedam mati. Nelitum lo pajir damji, puan vet kipu la-an ta hadak adim pale longledet. Tovar pen nangkhang cheklo, heli ke ap kadok kave. Oh, ketheng amek, non ke sarpimar atum ta kengphu amek seselo, anung, risomar atum ta anung amek seselo. Neliphan ta chethong atum lok. Hala horjun a police abang ahokpet abang ke. Horjun si abang. Chethong atum lok lo ke pu pu nangthenglo, iphu kethe pu nangthenglo. Lasonsi pini kacheneklo mati. Pi apotlo? Pini ke ahokpet ke haladak pen thurthedet atum si areng so nangji pulo. Ne sap nangji pulo puli de. Sita aron pen langdam-et te hala thurthedet pu ke aron re atum lo mati. Hala atum aphansi police atum action en nangji pulo. Sita pini abang ke komatlo areng so ke? Pini aron pen kachesong atum si pini areng so. Lahelo aron, lahelo ma justice, lahelo ma. Lasi dak aron re thetan lo Karbi Anglong arlo. Itum kadokave ta thurthe, isi chibibi. Lapen la chamcha pu abang ington ning Karbi Anglong arlo he. Ajahak atum abang la chamcha pu atum abang ke la CEM akehai abang menon henonon. Komatne aphan keteng no jana tame jada kroidun thaipo, jada na kroi chekroidun thaipo. Oh. Lake lahai ke chamcha lo mati, chamcha abang ke, chamcha abang klem nangne. Anuttin aphan kether kehap ta me-enlo, me-etlo pu ke lake, pu ke lake. Lake kanghu kanghi aphan ke lake poho karbak ateng lo de. Pini chamcha atum la kether kehap along kachekroidun atum an ke lake kanghu kanghi aphan pini poho karbak ateng lo. Lasi laso abang ington nangji, aning kepathe alam abang kalisi pini ther tekang rong abang ke lake ning duklo. Sakhi isi ring pulang. Laso ketharliji aphan ke la raikom sakhi adi si puber. Koi pi sabe nanglitum aphan ke areng hu pa sudak aphan ke raikom sakhi do. Do. Oh, labang ta mesen, so karju abang mepik alam lo. Ketharliji aphan abang ke police force ave. Eviction claim aphan ke police force ave. Seta peaceful protester dak pini ingsamjin kachesong atum aphan abang ke police dopik. Hingne ke mele interesting lo mati alam abang ke. Manghume alam lo. Mathatha lomso. Hala ketharli nangji ahut abang ke police a-force ave. Army ave. La kachesong atum aphan abang ke police do. Kopi alam lo lake. Lahelo, seta la ta chobai alam. Pini Karbi Anglong Autonomous Council pen police force nangji pu state government along kachiningri alo nangpaklang tha. Ave. State government pen itum police force pi thekthe pu akagos nangpaklang tha. Ave. Damde. Thangta ave. Lasi lahai ke rat aphan chobai, non ke mo dak pulo delaying tactic. Delaying tactic pulo tangte pini abang ke apor ke namloklo. Netum klembomlo ke, chingvaibomlo ke, netum klempo dampo pulo si rat aphan pulok si kapai nilok pini. Seta labang ke chobailo. Lasi la derde aphrangsi itum chesong, ai nini aphrangsi itum chesongdet nangpo. Lahelo. Sakhi isi alam silang. Laso PGR VGR alam athak pen Karbi riso jang areng so batai hit tanglo. Boy ke hala jang pilonglo, pini lo. Dak lo. Lasi laso athak non laso pini klem po. Kachesong along ke lahelo anam lo, neli puji abang ke. Si phere ri jok ta. Kachesonglo pute anam tu nangpo lake. Ne komane jail janglo, komane rengsolo, komane tamlonglo, komane aphan tumchomlo. Lahelo anam lo, tu nangpo itum. Tute pulo tangte lake lelelo. Neli pulo mati pini Bangladesh along laso Prime Minister la-an katangnak aphan kosonlo katharle plot ke. Students atum avi apik chipidet si la arang deng nangkele. Lasi kachesong arat atum abang neli puji abang ke jasemet ilitum phere ri deng nang anam tu hai nangpo lake. Tu haihe pu tangte lake. Ingtonkoklo lake. Lasi chesong nang, itum kopima ketuning tudet nang. Lahelo neli puji ke. Karbi Anglong PGR VGR alongle along kedo kepik kachesu atum aphan ketharlevek nangji pu pensi Karbi arat atum pen semi Diphu rongsopi along chesongponlo. Labangso kachesongpon ahut raikom sakhi atum arideng pen areng hu keso bang 100 sose atum ke areng hu sopon nanglo. Laso angbong pen semi labangso kachesongdun along nimbarli atum pen semi raikom sakhi atum arideng pen areng hu keso ajok avi anta jang nanglo pusi labangso aputhak ke ningdukpiklo pusi rat sai klem aphu Ritson Rongphar pen pachinipon. Armed force lahai kaprek kopine ma pu alam ke lake kachipuji alam si lo, athe ingsamjin pen ilitum ke tokjir pensi methang ahem council ke methang adim aklong apotsi itum memorandum pidamji puchot ke. Hadak hele pangbobaret pen, hadak hele nang-ap rangrang pen nang-ingjar set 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 nang-esak. Kitur kesak kangjar ponsi haladak kachinek itum akorte atum aphan, ipi phurun po phurun atum aphan kaprek prek kachesong pinpo dak kevang atum aphan. Kopi pulo la-an ke akechokche ke thangbak itum pini hele tong kopine nukak rong pini kachetheng kachechok aphan nong dam kali mati ilitum. Ilitum abang ke Karbi akemang dolo, bang nangpinrem, bang emethang alongri along cheraikom ke bang jok ta aron dolo. Karbi nangvi rangrang apor ahut anta chesong anta longlelang pulote pirthe kedo pise le dolang. Isi democracy pu, democratic country pu ke lahelo ma hoi ilitum along. Lasi ladak abang ke nangkang nangketheng nangkechok la-an angdeng si nangketheng nangkechoklo, komat kopine a-terrorist atum aphansi ketheng kechok nang nang. A video do lake badu Karbi Anglong arat ta theklonglo. Ingjar set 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 aphu kesak. Kitur set set. Hele aling pen tok set set tok set set. Hele pen ke aphala amu kachedat amek doset doset. Komat apotlo ke kopi apotlo. Achethok tum set tum set. Akecheng ardep set. Achoi kangsek kivung kesan pen chenglok. Kopi pulo la-an set ke. Mati komat tong ketoi abang do ma. Ketoi abang dovek lake nelitum chinilo. Non lasonsi nelitum dak medical college alongsi dolo. Medical college dak pini areng hu keso dak bang 30 sose dak areng hu so as keso atum do. Komat ke hele amu ke kero abang dolo, hala Elina Terangpi alangli Karbi Anglong Women's Justice Forum Elina Terangpi alang man ke hele amu kero ajoine ari abang, ari rokloklo, lapen anpar abang ta la ketheng kechok la so-arlo atum a police kali pine sopinso atum ta so-arlo aphan sap baret theng aretlo. Kopi apot lake. Karbi Anglong nangkachari atum kopi apotsi la-an kelang remlo rat aphan. Jakong do pu aling le ber sisi det, theng sisi det, aning hangling klem reni pu aphan kali mati. So-arlo atumsi ahokpet ke so-arlo hijan si chepaphun nai tangte non abang ke sopinso atumsi kitur kesak akeng bethe, akeng ar, hala amek abang arvak arvak, avi lisen lisen dak, laso angdeng nangle-roklo. Bang 30 sose. Non lasonsi Elina Terangpi, Jirsong Tisso puke alanglilo areng keso, la alangli talo, lapen anparta Angtong Ti ake ha, alangli talo, lapen Anon Singnar, Leferson Terang, Leferson Terang, lapen Bibison Milik, lapen Samson Hanse pen chenglok dak penang atum lapuson areng hu keso atum dolo. Non dak ajak atum ke dak hospital si admit tanglo. Hadak X-ray klem nanglo, dak thurun e angphun ching thurun e abang chepaklem e lapuson dak areng hu so nanglo. Si nelitum dak labang ke ningdukpik hangjang. Athe ilitum pini Assam angkangpi along, jasemet to Karbi Anglong along dak idi isi khei kevirji apor, khei kesung apor, akhei atum kerengji athai anta non sungtanglo. Kecho kejun asai ta sungtanglo. Bill kelongle pen, income source kave pen Karbi Anglong arat kesung ke dak ke tan kanghu kangsi non itum klemronglo. Lapu-an apor anta khei along la-an a-crisis kethelo. Halaso crisis apor ta jongsi pini chesong ta longle, isi ta chepado longle, arjap ta longle pulo tangte kopisi ladak itum kachipuji alam dolo, methang elongri, methang ehem idim aklong pu chipu thai avelo ke. Lasi laso along abangke chethan ring jong heli punoi, ladak ke DC lapen Tuliram Ronghang kehai lake dak kacherap thedung. Athe hala DC abang ta CM aphan arjuje tik alangli ta klemkle. Lapen hala CM abang ta DC aphan esthebak kipusi pini la-an angdeng ke vang longpo. Athe SP ke lake atoi ni aling si bang klemji latum ke. Police force atum ke bang atoi ni si asi klemji. Pini ilitum DC Karbi Anglong, a DC Karbi Anglong, Karbi Anglong kechengsi dak methang Karbi hijan angbong si dak DC kemanlo pu pini aphurun aphurun poho karcho. Pini aphurun aphurun aphang alangliphan karcho dam ning cheparong dam tangte pini kopisi le do. Karbi hijan si cheber chatlo ke. Pini ason son dak ke ahokpet abangke kebe nangji, kephlung nangji, bang mekri meklang kedo nangji ke bang pini ke bang akhei si do nangji. Aron re pen dak longle phelang nangji pini medi patta che-otdong che-otdong atum pini longle nangcherai bor-idet alangtum si pini pho nangji, alangtum si pini kat nangji, alangtum si pini laso mekri meklang tame non abangke Karbi atum si pini avi ta bu nang, Karbi atum si mekri ta bu nang, Karbi atum si kat ta kat nang, Karbi atum si chesong ta chesong nang pulote dak Karbi atum lapen anpar katherak mi kopilo dolang. Dak Karbi Anglong kachari CM kehai Tuliram Ronghang dak therak re ma. Amarsing Tisso kehai MP alangli therak re ma. Karbi Anglong DC alangli Nirola Phangchopi akehai pi alangli therak re ma. Karbi saise lo ke. Lasi halaso along abangke alanglitum atoi ki, atoi ni kipi jo apotsi pini ladak la-an angdeng nangchinek longpo Karbi angbong along ke lason kachitur kachesak kachingjar lele puke lapuson ke Karbi Anglong along avepin lang, non det lang. Lasi non apor ke Karbi Anglong along atok ano kedo Karbi atum ta nangli party song chipepin pen non prekjam asong along keklem atum asongja atum, prekjam asong along kedo atum pi apotsi doklip, pi apotsi lamthe si chepaklang hedetlo. Kaprek ka party along keklem atum lo, kaprek lo charli asong along ke, ta keklem atum ta piklang pini KSA chingrum ni chingrum ni pini KSA kachingrum lo. Halaso kachingrum ke kachesong aphan si chingrum nangji ke. Tangte pini Karbi atum dak mekri meklang dak avi aphik pen kedo apor pini posing samri lo tangte. Vangvedet nangbarbedet pi apotlo. Pini regional party atum dopik, regional party atum polling samri ke. Pini ladak kaprek kaprek asong along keklem abangphu atum dopik ta pini pi polling samri ke. Lahelo si hedi, ethebet si ning duk meme lapen ning oipik. Ilitum sopinso aphan kachepapho sopinso atum ereng so hala ke ning duk ave. Ning duk do ke. So arlo atum aphan, arleng saru aphan oso char bakchot atum aphan areng nangpasopi atum do. Akeng along amek roitangdet pen hala keroitangdet tangsi sapak bak ladak masi. Avi listen. Lang pen kecham kecham. Ning duk ave pela lahai lang. Ta pi apotlo pini kar lasi nikai ke ilitum ethebet si Karbi atum ke avi alongsi kechokche kedo. Karbi atum ajin avi along Karbi atum halabangso aning kamatha Karbi atum nangkeplang nangkephi hadak kechokche ko pini along kechokche kethedung do ajoine si pini lapuson angdeng nanglelo. Pini elongle phelang nangthi-et. Pini emethang ehem elongle phelang thirklong ta elongle nangkithi ereng hu nangpaso. La-an angdeng along ta jongsi chingrum thekthe pune Hemprek along kachingrumji ke helopik alam lo. Hemprek ke jakong si hangchot. La longle non itum nangkithi bom ke lake N1 kente. Longle non nangkithilo. Halaso longle nangkithi haladak abangke itum bang ephan nangketheng nangkechok nangkangnek choi nangkiputot. Laso along ta jongsi arjapji pune penap penap dik Hemprek tong kaprek kesung along karjap hal helopik alam lo. KSA kachingrum tong kaprek prek keklem hala ke helopik alam lo. Lahelo ning keduk nai alam abangke. Lasi non jasemet pet abangke anuttin a-Karbi Anglong along Karbi atum atok anu abangke itum kachiputot, kachingnek choi, kachejong seroi, kachipu seroi pen anpar pen te ning isi pen karjap pen non kosonsi kapachunji ma, kosonsi karjap ma hala abangke itum kenangsot. Non nelitum ke non dak keso chelang bom lang tame keso le chelang bom ta iphur lo ke sonvet lo kamatha. Karbi aphan non nangkangnek choi hedi donmarlitum. Karbi Anglong arat atum nanglitum chematha iknoi. Karbi atum aphan non nangkangnek choiji bang aso atum bang akhei atum non pini labangso Karbi Anglong along non atomo nangkejap ke non det nang lapuson Karbi atum Karbi asi angtong nangkejap ke. Non apor Karbi aphan nangkangnek choi nangkiputot nangningje todi ke non ason katherak meme angdeng ke avelo. Bang ke jo itum aphan eviction nangkephlungji pu atumsi pini ke ketheng kechok kephlung lok nitumsi haidetlo. Pawan Kumar Rai bang voi jonvet, ne voi jonvet tame isi abiri ke pahai no palangno thek pu ke ningje asonsi, ante alangli ke ne inutvet ta Karbi Anglong Autonomous Council ke patimur nut. CM Tuliram Ronghang aphan ne ke parting det, MP aphan parting det, kadokave ne tengsi Karbi Anglong Autonomous Council ke kachari along kasuli along pu arokom si manlo kente. Ahok ta ahok lo ke laso alam ke, pini alangli inutsi rai krim lo ke. Lasi Eviction keklemkleji, halaso klemdet ason itum chesong ta chokloji. Ilitum ke alanglitum aphan labangso Ser Ronghang pangni along ke Karbi angbong along kopine kesung do, kopine keboi do, Karbi Anglong aphan karaikomji Ser Ronghang paman kesung keboi along karjapji aphansi alangtum ho, anghoi pilo pahai ta pahailo ke. Kangvai komane vote kejok kejok ke hala helo piklamlo. Tame jasemet anghoi along komatlo, komatsi kangni long ma, alangsi kelangji abang lo ke tangte. Tangte pi apotsi alanglitum pangvekrang. Labang ke isi ning dukpik alam, lasi alanglitum jasemet labang ke kamatha nangji kenangsot, non keso atum aphan chelang nangji, CM Relief Fund pen pi nangji pu ta pupe, netum jat ta pupe. Lake amethang ta Karbi, pini dak areng keso atum do-an ta anuttin ta Karbi saise lapen council kachari atum anuttin ta Karbi saise pusi lake inut Karbi lapen Karbi a-ok avi do pure lake anuttin abangphutin ta lake chechini repo chingduk ning chingduk nai labang alangtum diya chohangvek nai laso abang ke. Acha, pini laso kachesong areng keso aphai bang ko-an dolo? Dak bang 30 keso se dak pini areng ahu keso. 100 plus. Bang 30 sose ladak bang 100 abat ke dak areng keso kesoveklo ladak. The ladak bang prat urlo, komane atum ke police atum na keso kachelang do, komane atum ke nelitum jongjong non keso chelang dak, dak bang koi bak dak keso non dak atum chelangbom. Lapen anparta mane aphan ke keso kachelangdun longle lapuson ta do. Lapu jo. Lasi amutpi abang non mekprang melo, thur melo Karbi atum. La helo kachesong kapadusi. Laso akachesong jongsi ilitum jongsi un-e tanglo pulotangte kevangjilang akai along Karbi atum kachingrum pen kachesong lang puke rat bar belo lapen chesong ta ale belo. Tangte nanglitum labangso PGR, VGR alongli eviction vek nangji pu kachesong pini labangso kachesong along lathi charge mate nanglitum aphan nangketheng nangkechok lapen firing hele penang sitame nangtum aphan nangke-ap nangkok kopi koson ajoine pen. Lake thang council an paleri puchot. Council an pali longle, council dam longle pu. Atumi hedong tangte hala usuka atum ke bang hadak Tata Mobile pontan sadang an chesong damlo ke ante. Kaprek kaprek atum na dambomlo, ilitum na dambomlo ke. Nelitum ke na methang ahem atum, pini Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei adat, Karbi atum ahem atum, Karbi atum kedo dam nangji adim, Karbi atum karjap nangji adim. Halaso adim anta jongsi ilitum pini, pinpur alo isi pajir damlok anta jongsi la anta longle pulotangte ante kopisi chipu thai dolang. Hala nangkekhang aphan chot, pini council an chepali dam pen hadak lo pali damji pu kedamji aphan chotsi pini hele nang-aprangrang, nangketur nangkesak nangkangjar pu anangdeng pulotangte lake akaprek kali, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alongsi adai, lapen lake alanglitum diya chohangvek nangji rat aphan. Lapen non apor rat atum ke pangthek nangpo. Phodet tenedet, mekri budet tenedet, avi budet tenedet kali, non apor abang ke Karbi akhei atum songja kangvai. Lapen anpar abang na kapangthek, komat abang pusi kechok kechok chima, komat abang pusi koson kopima hala abang jasemet pet non kapangthek nangji akenangsot itum ke, kaita songja langledet, kaita itum ke songja pangthekthe, komat abang pusi ko-an klem thekji, komat abang pusi ko-an arjap thekji, komat abang pusi ko-an angrai thekji pu ilitum ke langle. Ilitum ke kaita methang tangka patherong, party patherong, party amen pensi khei chojorji, song amen pensi khei chojorji, ilitum hala song deng sang lerok. Lapu jo. Ahok avi, jat ta kapanhok ave itum ingsam din man vanglo, itum slogan hangbom vanglo. Bang badu party aphan pupe. The ahok lo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari, hala kachari anghoi kedo atum aphan le pupe di ma aphansi pu ponte. Inut ahem along, ahem aripo aphan le pupe di ma aphan lo jongam po ke ante. Aki bia dak aphan puam delo ke. Kejong ke, arnam arni kven kejang ke, kechingnoi ke, inut ahem aripo aphan, ahem aripo aphansi jongpo ilitum. Jong nangkoklo. Amarsing Tisso kehai aphan jong nangkoklo, Tuliram Ronghang kehai aphan jong nangkoklo. Lasi itum dak thangta public property kepahaino, government property pahaino pu thangnat ta puson ta ave. Athek isi vet, nangtum council damri lapen dam longle. Hala council kedamji, council an pali damji, council a-gate an kapalisi memorandum kipi damji pu halaso alamthe apot abangsi pini la-an pin Karbi Anglong along lapuson ketheng kechok kachine ke ave pin langbon kedamtang apor along ke. Komane apran damjui dolo, sitame apran damde pen monit aphan ketheng kechek, ketheng kechok kachine pen ingjar lele, sak lele, tur lele pu an abang la-an ke ave pin lang. Lake nangkelangrem binong, kheiso pu nangkeber binong, lake council kachari atum pangthek nangpo lapen rat atum ta labangso abang ke lake pangthek pame nangpo. Tangte la nanglitum ilitum kadokave ta theklonglo, amonit ilitum aphan nangthan ateng pulo tangte, hadak vang pen ta monit pen kachetorko, kachingdoi, chingdoi pelak peluk, chibung pelak peluk, komat pen abang kapapho, halapuson araki kangri kangkrang pen abangsi hadak ta vang. Isi khei pini mekri meklang apor pini kepho kesung apor karjapne apor abang alangli dak ingsamjin pen vang hala kali kangri kangkrang pensi vangsi. CEM si kangri kangkrang pensi. CEM abangsi hadaksi, isi kangri kangkrang pen vangsi. Isi lamthe pu nangputekang la neli, CEM Tuliram Ronghang neli order kipi kadi pu laso order alangli kipi kadi pu laso kita kipi lo. Kali CEM ke lake law and order kali pusitame isi district along ke amutpi ka-control ke alangtumsi ka-control lo. Alangtum a-concern avepin pen ke lake klemdetji ke helopik lake klem un-e. Pini jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai jongsi lake nerat de, lake netum amuluk, lake netum akhei, lake Karbi de pu jongsi ithebak pudop, nangpaphopiri, nangpasungpiri, pachesong nang, council vang apot pavang nang pu jongsi lengsam dop pen jongsi pu asonte, pini lapuson soluk sodak avedet pulo. Tame non abang ke ladak pen kachesong atum aphan nangkelang un-e. karjap atum aphan nangkeber kangtung, ase angtong aphan kidip hetji kangtung, halaso kangtung ajoine si jasemet ke alangtum atoi ni pensi pini asong deng kevang. Athe inut cabinet areng, cabinet areng pulo tangte ante arnisi het tangte Tuliram Ronghang kehai ke ante hala panel discussion along ta ningjelo ke. Ne CM pus, ne jong hele pine pusitame ne under si IAS, IPS pen chenglok, SP, DC angton ne control ne under si do alangli amethang si ningjelo ke, lake kadokave ta chinilo lake Karbi Anglong. Itum arjulong phronglo. Tangte ante pini ke te lake thekdak alam lo ke ante. SP, DC pen chenglok, ICS officer pen chenglok, IPS pen chenglok angton alangli under si do. DC magistrate angton ne under si do pusi alangli ta chipulo ke arnisi lake kadokave panel discussion along si theklong phronglo haladak. Lasi halaso le tenglo pulo tangte lapen anparta lule ilitum ta Karbi atum ta. Lule. Kilule pu abangke inut cabinet areng, inut CM labangso ajakong horang kedo kethuplot pen ke alangli dak law and order ta alangli ajakong do. Lapen anpar abang ta DC ta amut pi abang Karbi lo. DC pen alanglitum angbong kopine kachingvai chingsai pen pre-plan si lake itum anang nangpasiksak. Athe eviction abangke keklemkledetji si kethai, halaso keklemkledetji si kethai pu pensi pini itum abangke arjap nangkok. Lapen jongsi klemdet pulo tangte alangtum si ho-or pipo, nangchoropo puta pulo ke ante. Nang arjapdunpo, pini karjap ke lake nelitum nangliphan nangli against kachesong kali, nangli phit si nangkarjapdunlo buli chamatha noi pusi pulo ke. Seta alangli jongsi ethe theni pu pen, ephong ata, ephong phong ni pu pen, pini ta lamsam pen pulo, penapdik ta lamsam pen pulo, penapdik an abang alangliphan abangke sodak pen pu nangkoklo. Alangliphan ining ithi pen pu nangkoklo, lamsam pen pu ta lam ining ithi pen pu nangkok. Halaso apot abangsi pini ke alangtum aphan pinrem nangkoklo, keklemkledetji, keklemkledet apot ke. Stay order 22 household atum along pusitame stay order ke pen anpar hala kelongle 22 petitioner pen mane don 22 pen abat atum aphan ke alanglitum klem melo ke. Council pen keklem tadi trading license than me. Hadak longle phelang ke council government alongle lang pulote halaso alongle abang alangtum cherai me ke. Tangte pi apotlo cheraidet, hala ke komat pen permission lapen law and order, law enforcement pen order ne mane pen chingvai nangji pu alam avelo ke. Hala ke council along si ajakong arnisi abang bong alangtum order cancel det un. Abangke dak eviction klem abangke hem kimi si longbom, hemso kimi si longbom, hem chikimbom, JJM kimbom tangte hala ke katharlelo ma tangte. Pini hem katharliji pu abang hem si chikim, pini hem katharli pu abang business si chepathe, hala ke katharji angring lo ma tangte. Lasi abangke nang hiring ronglo, neng nek choi ronglo. Lasi pini komat ne jongsi CM anghoi along ingni lun pesa ningkan pho vetji. Hala ningkan pho anghoi ajoine pen alangli ove ove asomar kuma khai pen kajejor ke halai kimi sa nangthek kali. Pini komat ne MP ingni long ningkan pho vet, ningkan pho phitlo pulote alangli puthot ke lake aso putumar ni sang lei halaso ningkan pho ajoine pen pini Karbi atum ningkan pharo siri labangso paman halaso kachejor ke lake kimi sa nangthek kali lake anuttin matha nangji. Oh, lasi laso abangke jongsi areng ahu kapaso tekang jongsi ahokpet pulo tangte hadak atum ajahak atum ningje atum dolo. Jongsi ahokpet pulote labangke inut CM ke a-ot kalilo. Labangke thekdak alam lo. Hala ke rat atum si ingsai no alangli ingsamjin pen vangsi dak nangchingki nangchethan nangji, nangchingvai nangji. Same hadak vang pen nangchebhong long, nangchetorko rong, asonsi personal abang, personal kache-attack asonsi hadak abang man ronglo. Halaso abangsi ilitum jasemet lake ningdukpiklo, lapen neliphan jongjong tame nangpulo, nangli neliphan go back pu nangpuri. Neli ta Karbi neliphan go back pu nangpuri, nangli neliphan nang challenge, nang neli alanglitum aphan challenge le. Lapen alangliphan go back pu, alangli Karbi pule alangliphan go back pule pu kali. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehoi nai pu apotsi alangliphan laso abangke puchot. Klem noi pu halaso aphan kapaklemji aphansi halabangso atoi abang ilitum kipichot. Lake ilitum thangnat alangliphan Karbi pu pen le kelangrem kali. Karbi atum ning isipet. Tangtong ne kachesong lang alangli ta nangni dunoi. Chesong rap nang. Pini state government atum law enforcement nangpipo, arjap rap chesong rap nang, nangpapipo, nangpapi de nang. Aphrang phrang ke ladak Karbi Anglong district kelong chengcheng along kente. ASDC along regional political party atum CEM atum si kachesong jail kethapon kethapon tilo ke. Regional party along keklem kachesong aphurun aphurun tilo ke. Tangte pini ta alang de Karbi pini chesong rap nang. Indefinite strike de penap in Karbi pulo ke. Ini rap nang, chesong rap nang ilitum. KCS Borjan atum pen semi jutang aklam kethirthip dovek nangji pu pensi Vojari aklam along pensi jongponlo. Lapen labangso asai keklemponji aphan KCS Borjan jutang aklam atum pen kejongpon adim along an pensi joint inquiry padovek nangji pu kapinkhatpon ateng pensi Karbi Anglong Autonomous Council Forest lapen ke Land Settlement atum pen semi kedamtang Paipai niphai phongo ni kahumri asai padoponlo. Labangso along aklam along son phli kedengponji aphan semi chechikponlo. Borjan KCS jutang aklam aphan chiri phokep longle lapen ke sport aphan chiri phokep, chokli mate rongker aphan semi chiri ingkoi lapen ke hithi kulat aphan chiri ingkoi an thikponlo. Laso adim along kenangsot akam an semi kleponbompo lapen ke non kevangsi asengkan Borjan Zonal Karbi Youth Festival semi labangso adim alongsi talonpon pusi pachinipon. Pini laso ba jutang apharman ilitum ningkan throksi nerkep bak dolo nangchesong. Sorkar alongle labang nelitum chini paka. Sitame laso along nelitum bak Borjan along kadokave alongri along nelitum lason nangthak jutang aphan laso aklam kebi pu nelitum. Laso adim kelang abangke daksi nelitum langlo. Lasi laso abang pini abangke klembom dambom pen angdeng an pini abangke sorkar along pima kenangsotji pu an. Laso ateng pensi pini abangke ladak department hini, settlement office lapen ke forest a-department atum pen nelitum jutang apharman aphan laso kehang adim, alangtum ajakat along humri dam nangji pu, laso humri dam along nelitum pini dak tebok tere mende Borjan along kedo-an, laso along jutang atum aphan aning kehang, laso chatai aphan kari atum nangchetongdun ladak rong asar pen chenglok, sorkari gaonbura do-an, lapen nelitum jitu jutang kacharipon along neli chunmang pen chenglok. Laso angbong pen Borjan along non sorkar along kedobom, laso along power kedo atum ladak Labour Board chairman pen chenglok, VDC chairman, akaprek kaprek LAMP chairman, lapen Education Board chairman pen chenglok pini dak do. Lasi neli kechengsi kadokave allotment ke-en ponbom pen nelitum pini an abang ladak government atum aron ateng pen GPS asan ponlo. GPS sande pen aphi ladak abangke kadokave achiri abangke chiri pharo isi ra chiri phokep. Laso chiri pharo isi ra chiri phokep angbong pen ladak kethak ke son phli angdeng dak thak pon do. Isi abangke kepathirthip kemang pon abangke jutang aklam pulo, dak ke Bojaru aklam pusi nelitum ir ponlo. Laso Bojaru aklam along pen ladak abangke chiri phokep lo. Lapen ako aphi sport atum aphan thak nangji pulo, sport atum aphan chiri phokep lo. Chiri phokep angbong pen ladak abangke chiri pharo isi. Ako ladak abangke itum dak Karbi atum dak aphrang pen thir tuk, pini chokli chiphi adim ta nangji pu Rongker adoan aphan ladak abang chiri ingkoi. Lapen hala mo aphi abangke ladak kadokave tame isi longle nangchingkin bomlo, monit nangchan bomlo apot lasi hithi kulat adim pu aphan tame ladak ta chiri ingkoi isi sem nelitum pipon. Lasi kadokave abangke chiri phlikep, pharo isi ra chiri phlikep dokoklo, sitame aphi abangke GPS along ako klangthu abangke chiri kep abang ko nangklang. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.